Үтүө киэһэнэн бэҕэһээ дьиэбэр олорон эргэ видеолары, эргэ хаартыскалары көрдүм. Ону билигин бии аттыбытыгар суох дьоннор игин бааллар. Олору көрөн баран аһынабын ээ маннык киһи саныыта. Бу дьоннор билигин тыыннаах баар буолуохтарын сөп эбит диэн. Кинилэр суох буолбут биричиинэлэрэ диэн туох диэн ыалдьан элбэх баҕа ыарыы мунньан, дэлби мунньуллан-мунньуллан киттийэн ыалдьыбыттар. Ону үчүгэй битэмиин суоҕуттан, битэмиин иһэр диэни билбэттэн, кальций тиийбэтиттэн уҥуохтара сымнаан, истэрин-үөстэрин ыраастаабаккалар үттү мунньуллар, үттү киттийэн, ис органнара аһыйан, араак буолан эҥин өлөллөр. Билигин биһиги бириэмэбитигэр үчүгэй баҕайы астар, астар да диэххэ сөп, битэмииннэр бөҕө бааллар, олор иһин үйэҕитин төһө баҕарар уһатыаххытын сөп. Холобур буоллаҕына ол баҕа иһиэннэр истэр эдэрби истэр эдэрби куһаҕан мунньуллан истэригэр баар куртахтар эрэ иһигэр баар ворсинкалар быыстарыгар элбэх баай залежь, элбэх баай отложение калов диэннэр бааллар дииллэр дии. Онтуктара аһыйаан, онтуктара көөнньөн, онтуктара дэлби киппэ буолан хааһыланан эрэйдээхтэр үчүгэй аһыйа эбиттэрин диэн онтуктары бүөлүнэ сылдьан үчүгэйдик иҥэриммэттэр эбит, ол иһин үйэлэр уһаабатах эбит. Ол иһин һибилиҥҥэ баар дьоннорго отой абырал дии саныыбын. Эһиги буоллаҕына үчүгэй баҕайытык ылан ыраастанан үйэҕитин төһө баҕарар уһатар кыахтаах эбиккит. Холобур буоллаҕына кырдьаҕас дьоҥҥо кистээн тигистэр буолбатах, өһүргэнээһин да буолбатах. Просто кырдьаҕас киһиэхэ чугаһаан көрдөххүнэ кини ыта буоллаҕына атын баҕайы буолар дии, хайдах эрэ итинник баһыттааҕы буолаллар. Аһый хайдах эрэ оннук аһыын диэбит курдук хайдах эрэ ыһыктаахтар дии. Ол буоллаҕына барыта шлак мунньуллан дэлби хааннара киттийэн, хааннара хойдон, дабылыанньалара таххан, тириилэрэ аһаабакка дэлби итиргэ дылы эмэҕирэн диэбиккэ дылы оннук кырдьан өлөллөр эбит боростуой тылынан эттэххэ. Ону буоллаҕына аттыбытыгар баар дьоҥҥутугар этиҥ, оҕолоргутугар оҕолор маамаҕытын, паапаҕытын, эбээлэргитин, эһээлэргитин һибилиҥҥи үйэҕэ отой төһө баҕарар өлүддьэ сылдьыаххытын сөп доруобай, сэниэлээх, ото киһи үйэтин хааһа санаабар сүүскэ дылы тиийиэххэ сөп. Сүүс диэн нормально дии саныыбын, сүүстэн тахсыы буоллахтара кырдьаҕастар. 90 иҥин диэҥҥэ ааһан иһэн тиийиэххэ сөп билиҥҥи үчүгэй продукциялар иһиэн үчүгэй олох айдан иһэр отой хаччыны кэрэйбэккэ ылан доруобуйаны оҥостон иһиэххэ наада буолар. Оччоҕуна буоллаҕына мин санаабар дьоҥҥо көрдөрөр, дьоҥҥо ыйан сылдьар игин оннук нагрузка буолар, эйигин кэлэн көрөллөр игин саамайбат оннук. Мин лично бэйэм оннук буолуохпун баҕарбаппын. Ол иһин доруобуйаҕытын көрүнүҥ диэн ыҥырабын.